Manifestante sira haklalak ho esperansa, kontente, kahur ho triste, tanba vitória populár ba povu Maubere atu to'o daudaun ona. Hafoin reprezentante povu husi bankada lima iha Parlamentu Nasionál konsege aprova projetu lei númeru 11, sestu 3, kona-ba halakon totál lei pensaun mensál vitalísia ba deputadu no eis-titulár iha órgaun soberanu sira. Portavós Estudante Universitáriu Timor-Leste, EUTL, Natalízio Nunes haktuir, iha plenária Parlamentu Nasionál aprezenta projetu lei rua, ida kona-ba rejime kontributóriu seguransa sosiál, ida seluk mak revogasaun totál ba lei pensaun mensál vitalísia. Nune'e, iha votasaun jeneralidade ba projetu lei númeru 11 kona-ba revogasaun totál lei pensaun mensál vitalísia maka pasa iha plenária. Tanba ne'e, aprovasaun ne'e refleta ba ezijénsia EUTL no povu Maubere nia hakarak, tanba ne'e nafatin akompaña debate iha espesialidade ba kada artigu no aprovasaun iha finál. Ohin iha debate ne'e, ita akompaña katak projetu rua ne'ebé aprezenta. Projetu ida husi bankada opozisaun, ne'ebé atu hakarak halo alterasaun, muda ba iha rejime kontributivu ba seguransa sosiál. No projetu daruak, ho númeru 11, atu halo revogasaun totál ba lei pensaun mensál vitalísia. No iha votasaun jeneralidade, projetu lei númeru 11, ne'ebé kona-ba revogasaun totál mak pasa iha plenária ohin. Entaun, atu dehan katak ida-ne'e mak reflete ba ezijénsia EUTL no povu nia hakarak. Tanba ne'e ita nafatin kontinua, orsida iha 3 horas ita sei kontinua ba iha debate no votasaun ba espesialidade nian, ita sei halo debate artigu por artigu, orsida ita haree katak sira deside tuir ezijénsia povu nian ka lae. Em prinsípiu, projetu lei númeru 11 ne'e mak ohin pasa, ne'e reflete duni ba ezijénsia EUTL nian, ba povu nia hakarak. Ne'e ita iha esperansa katak ba oin kontinua mantein projetu ida-ne'e, ne'e bele halakon lei pensaun mensál vitalísia. Prontu. Lei seguransa sosiál, ita iha ona lei kona-ba seguransa sosiál. Entaun, ohin iha debate, iha deputadu barak atu aprezenta kona-ba lei seguransa sosiál. Ita iha ona lei seguransa sosiál ne'ebé maka Parlamentu Nasionál kria ona antes. Entaun, ohin, kuandu votasaun kona-ba rejime, projetu lei númeru 10, ne'ebé ko'alia kona-ba seguransa sosiál, ka rejime kontributiva. Entaun, ikus mai ba iha votasaun la pasa. Ita la aseita. Povu la aseita atu bele muda fila fali ba seguransa sosiál. Tanba, hanesan ita dehan katak lei pensaun mensál vitalísia ne'e labele muda de'it naran no isin-lolon oin nafatin. Se ita-nia hakarak muda naran, muda isin-lolon. Entaun, ikus mai, tenke halakon totál lei pensaun mensál vitalísia. Diskusaun manas uitoan, mas ikus mai kuandu tama iha votasaun jeneralidade, projetu lei númeru 11 mak pasa. Entaun, ne'e mak ohin ha'u dehan katak projetu lei númeru 11 ne'e reflete duni ba ita-nia ezijénsia, ba EUTL nia, no povu nia ezijénsia. Ne'ebé ita aseita projetu lei ne'ebé mak pasa. No ita hein ba iha diskusaun espesialidade, no ba iha votasaun globál ka finál. Ne'e ikus mai bele submete ba iha Prezidente da Repúblika, atu bele uza nia kompeténsia eskluziva atu bele promulga lei. Ikus bele publika Jornál da Repúblika, prodús efeitu, no halakon lei pensaun mensál vitalísia ho totalmente. Portavós ne'e iha esperansa katak, iha debate espesialidade, deputadu sira sei mantein projetu refere, nune'e bele halakon ona lei pensaun mensál vitalísia, tanba lei pensaun mensál vitalísia ne'e labele muda de'it naran, isin-lolon ho nia oin nafatin. Povu nia hakarak maka muda naran no isin-lolon hotu. Entretantu, hafoin aprovasaun projetu lei kona-ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, EUTL sei hatama tan karta informativu ida ba Parlamentu Nasionál atu inisia no halo alterasaun ba lei 1/2006 kona-ba liberdade manifestasaun. Karta informativu ne'e EUTL husu atu deputadu sira bele haree no altera lei refere, liuliu kona-ba distánsia manifestasaun metru 100 nian, atu nune'e bele hamenus distánsia refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.